Wazalendo watukufu wa Komori, rahma na amani ho dju yahanyu. Ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi twaifa la Komori, ngaraminio ukana si wana wa Komori, wange wadjibu ondro madasi ridje ho bangweni hunu, hauonesa baadhwi ya nyambo zambwao harumwa le bangwe linu. Wange ngamdjuwa ukana yo wadjibu wandru hama ndasi ridjihundre mbapvi hanu hama nda pvanu. Ngamuamini ukana pvanu eka kafa lidjiri harumwa ntsi, ilo lahatru sontsi pia, eka baraka idja harumwa ntsi, yo yahatru sontsi pia. Yapvo ngariaminio ukana eka entsi yahatru ridjiliwa ni kafa, amuamini ukana reulo harumwa yezi, reulo kinyume na yezi, yo wadjibu le kafa ilo liramie sontsi pia. Hauka ngamuamini ukana owade wahe corona wakati waka wahadja, imma huko djatsunguwa djanibu, ko djarenga wahezi warantsi eulo kinyume na yezi. Wange tsidja pvanu emakuswada yahangu, si wana wa Komori sontsi pia, imma hu ngamdjuwa ukana katsidja pvanu mi kandza ndo vumbuwa dzina la ranya, she katsidja pvanu mi uvumbuwa madzina ya wandru warenga dhwamana harumwa entsi yahatru ikao ndo warangamizao. Imma hu lelo ngamdjo nsami nivumbuwe dzina la ranya, ha makalima ikao ngamombo Mungu nimvumbuwe he adabu ne mastehi. Tsishiya makalima yahe mwanama Idrisi Musa, hauonesa ukana ndo mparwa waho usiku wa djana, nihweshelezeze mwanama Idrisi Musa ya ukana pvanu ngapvo tafauti ya mandamano, ngapvo tafauti ya hindru shambwao monano. Usiku wa djana kapvadjaka mandamano mwanama Idrisi Musa, pvaka monano. Sha uneleze enamna Idrisi Musa, ukana ngarelewa ukana pvanu ka mndru nguhundro ze faida za kinafsia zahahe, iyo mndru udjo ubeuha be sha entsi hawo mdji ngwangamiyao, kutsina shuhuli nizo. Yewe bo Idrisi Musa, huka handzo wandru wala wende warirongoze lugha hindri. Ukaya, pvanu ngapvo ze baruwa, eka ambassade ya kiarabu, yapvo yo handzishiwa baruwa ha shiarabu. Eka nde ya shifarantsa yo handzishiwa baruwa ha shifarantsa. Amuamini ukana, huono ndro ndro ya ukana wakati wandru waka usiha ho PNUD, wandru waka henda ende wa déposer ze dossier za shifarantsa. Sha imma hu ukandza welewe namnadje, hau ukandza welezo wa Komori namnadje. Rihabiliwa monano no wa Komori, mazuki watru, wazee wahatru, ya ukana ngariparwao pvo Place Indépendance, rende rambilwa izo ikao ndo ritso uzidjuwa, ili rizidjuwe. Yapvo mkahandza wala wandru, wala wende warirongoze lugha hindri. Hauka pvala waripara, pvala kwadjaripara, kwadjapara djanibu ya siasa, sha wapara haina mwana mkomori. Emasikitifu madziro ndapvo yakaka mdja hudhuriya pvala, sha wala wapara haina mwana mkomori. Yende pvo mbapvi hanu pvala, yende yambiwa izo ikao ndo zimuhundrao. Ngeka wala wende wafanya discours za shifarantsa, baadhwi yaho wadzadze watru waka pvala no wazee wahatru nasi ritsohelewa shifarantsa, eka ridja rikantsi harumwa monano ula riroha rendo malahoni hatru. Enga rendo rambe wala watsushinda wahadja, ndrongo hindri, mwanama Idrisi. Yapvo ika wadjibu wandru wala warirongoze ha lugha ya shikomori. Hauka waparo wa Komori wo jimlifu wende mbapvi hanu dja pvala. Yapvo yo tsi mastaajabu hukana lelo kudjaishiya discours za shifarantsa zatolwa pvala, zila tsi ndrongo za ndrabo, parce que wala wa Komori wapara wana wa Komori, wo jimlifu wana, ena mwana mkomori, ya undre mbapvi hanu mada pvala, ridjihundru si rashinda, Rahudhuria mbapvi pvanu djapvala. Ngapvo ndrongoo ndzima, harumwa suala dzima, mwanama Idris, ya uonesa ukana kedja lazimu yeka ngapvo wandru wambao kweli, kedja bidi ke, undro wakati ya ukana leo ngwendo wawane na Mfarantsa ulo hule. Yo mbapvi yo haki yaho. Hauka pvangu mimi ngamhumbiso, ya uka eka kweli wanadamu le trengwe, lapara le trengwe, o usiku wa djana, enge wala wanadamu kweli walo na murwa ne ntsi yahawo, ntsu amini ukana wadjwamba ngwadjipanga wende wawane na mndru ulo hule, no apvo ngwaona mndru ulo karibu ikao ngu ridhulumu. Ha? Ngasina mndru ulo karibu uridhulumu, yapvo ikaubidi ke wapare wana wa Komori. Wadje warambiye pvala ye namna ikao ndo ridhulumiwao ne ulo karibu nasi. Hauka nge bidi riwane ne ulo karibu nasi randzi, nge ridje riwane ne ulo hule nasi. Mbapvi yo ila ukaona haki. Sha mwanama Idris ngamuamini ya ukana ika wadjibu, hauka wala wa Komori, waripara si wana wa Komori, ili rihudhurie mbapvi hanu hama nda pvala. Kwezi bantsu andzani kemle, ngamina masikitifu madziro ikao tsiono shababi hama ndami, ikao tsikodo mwona harumwa mbwana za ulaani système mbi ikao ndo ifanyishihao. Sha madama ngaridjuwa we ntsi yahatru kana hena mndru yetsoona, imba hindru yokaza pvo hanywa dju bahi. Sha kadja paro kantsi yafikiria ukana eke ntsi yangu yangamia, eka le bavu langu langamia, apvo pvangu tsangamia. Kwe masikitifu madziro ya shababi, na idjana ndrondrondro, ikao haka mndru hazi wahe la mairie ya Moroni. Ho subuti wambe ukana le bundjiliyo ikao ndo lafanyishiha usiku wa djana, liranganyiwa no opposition. Ngamsubutu nuhambiye ukana izo ndrabo. Haukana kapvadja habiliwa surwaya za janibu ya siasa mbapvi pvanu pvanu. Sha pvahabiliwa haina mwana Mkomori. Sirende yapvo no si karitsi harumwa janibu za siasa, mwanama mtukufu. Yapvo namkeradhi ika ngammonesao ndrongoo. Mdo onesa ndrongoo ikao ngazidjo ukana mba mradi mndru yazielewe. Hauka ngari aminio ukana we mndru waka hula mairie, e shefu waho Fatahu, imma hupvo Fatahu yatolwa, ani ngodjihisi ya ukana kutsuona ndrongoo ikao uka ngazidjoka ufanyishiha. Apvo tsikandza ndje nurekebeshe nuhambiye ukana opposition kwadjamenya bundjiliyo pvala, parce que ula tsi monano wa janibu, huono wendo, huono opvanda mhono mmeni wahaho, huono wandru walo haru washangiria we yezi, na wandru walo kinyume na yezi. Ngapvo masikitifu madziro ikao Wakomori pia waparwa besha ngapvo wendji waka wahara. Harumwa suala hama nda lila ukana ilazimu ike rihundre riwone e mafundi wa dini, lazimu rihundre wandru wa mila, parce que lila suala ikao liritsanganya sontsi pia si wana wa Komori. Sha lila kalidjatsanganya janibu ya siasa. Huzonesa ndrondrondro pvala ya ukana hwende hata huonesa ukana mwanama Irdjo ngoono ye hadisi pvoko yende hata o mwiso, opposition, waka udjimana pvo Place Indépendance, non. Kapvatsi wandru wadjimana pvo Place Indépendance. Ngapvo pvarongolwa kalima, imma husi karidjalielewa. Sha eka mwaida nge bidi mndru yakentsi wakati tsena mndru yadjuwe ele suala linu lidja namnadje. Haukaya mwishiya wakati Mwinyi Baraka yaonesa mzimba pvala ukana we kutsi harukani, we ngurongoza barindi. No katsi harumwa programme. Izo kweli ye mwana Mkomori. Sha pvanu narikubaliane ukana pvanu haina wandru karina tsodju pvanu pvaha wandru wako ndo wenye barnamaji. Pvanu eka leo ridja pvanu ridja rifanya ukana owahe barnamaji. Ngapvo edjoka usome Kur'ani, mndru fulani. Ngapvo edjoka usome ya nturi, mndru fulani. Ngapvo edjoka urenga le kalimati shukra, mndru fulani. Ngapvo edjoka ani. Yapvo eka rifanye barnamaji yo riye hantsi, riwaswili harumwa le tengwe, karina udjuwa, yapvo karendwa ndzari laumu ngaridjo laumu e mndru ikao ndo yakana e barnamaji, yaka uyendesa. Hauka pvanu karina udjuwa lelo, narudo kubaliana, ba inu mwengoni mwe hatwari ndziro. Ika kena tsodjo ikiri ya ukana ri lelo ngasina monano wahatru sontsi pia, raparwa Komori sontsi pia. Sha pvala, inge hena mndru atsodjuso mhono pvala amba ede wandzo arongowe, yo hatwari. Ngapvo suala dzima ikao ngarishukuriyao Maître Mzimba. E namna yarongowa, bo Wakomori wontsi pia wahisi ukana harongowa heli ya lazimu. Sha he, nge ka harongowa nayi pvala. Maana kadjatrilwa harumwa barnamaji. Yapvo ri lelo narikubaliane ridjuwe. O monano unu kaundo waka upangwa. O wandru wanu waka upanga e barnamaji inu. E wapara Mzimba kadjenda. E wapara Mzimba, parce que ka wapara Mzimba harumwa e mahadisi yanu, ya ukana ngarandzo rifanye monano, nasi ngarandzo riparwe Wakomori. Ika Mzimba hamba katsuhenda. Hadja pvo Place Indépendance, hadja ngwandzo arenge mrongoo, yo haki pvatsu rambe ukana kutsina droit, parce que risa rifanya barnamaji yaho wandru wadjuka urongowa harumwa tengo ya mandalinu, narike radhi. Ba sontsi pia ngaridjuwao ya ukana si udjo ukiri rika harumwa mdji. Sha se karende harumwa le bundjiliyo, rikantsi harumwa le bundjiliyo, si uwakili. Ya uka edjo ka urongowa ndo. Si uwakili, edjo ka urongowa ndo. Edjo kwambe mahadisi yanu ndo. Hata ngesa iyo rishinde riparise, ewahe, e programme. Sha hena mndru kana tsodjo ulahula, mathalani. Yatsohudja bari ye udjo urongowa. Hau yena surwa zidjisao. Ritsodja rambe ukana apvo renge micro urongowe, tsi djao. Eka ngapvo erreur yadjiri pvala. Bahi apvo nge bidi rilaumu. Sha de, ani, sha de wahe, de mwinyi programme, de wahe barnamaji. Yapvo nge tsikandza ni urekebeshe mwana mashababi. Ya uka lelo tsidje wamba ukana opposition wamenye le bundjilio lila. Opposition kwadjamenya bundjilio, mndru ukana baraka. Parce que ila tsi, ila kedja, kapvadja parwa janibu ya siasa. Sha pvala pvahabilwa hena mwana Mkomori. E mana mwatsu udja hindri. Hauka mwono wala wamba uka kwana hudja. Sha mhundru tsa wala wadja. E habakisha ndasi mashababi si de ratsuhenda. Yapvo pvahaka bidi ridjuzise, e mana ratsuhenda hindri. Wange narike radhi wakati, basi mashababi nde ntsi yahatru. Lelo mndru kana udjuwa yarenge mba mfaida nafsia. Yambe ndrwa hula, ba mndru ngukazo pvo hanywa dju, mndru harantsi yentsi, itsuenda na djaba, ba kedja mhusu, be zaho ngazikiriyo, ala kulli hali tsi haki, ba ngamwonao ze tabu za madji ziriremao, ha sontsi pia ngazitsingo rirema sontsi pia. Ketsi mndru wa yezi, ke mndru tsi habu, tsina ulo harumwa yezi, na mndru ulo kinyume, sontsi pia ngarikozao. Ye tabu ya mwenje, iriremao, sontsi pia ngaritsingo ukoza. Yedjo ka mwade, yatsodjo unda lopitali yahenda, re ulo harumwa yezi, re ulo kinyume na yezi, sontsi pia ngaritsingo djo fa wetanda dju. Yapvo, nge bidi iyo, rire shawiri rike pvadzima, ba pvanu ketsina hata faida. Karidja harumwa ze réseaux zinu. Ngawe ne haki yaho ya udéfendre uwe kaundo umono masuala, sha mdéfendre, eze nkuliyo, yafanyawe faida yahe ntsi. Sha tsi ndo ka ngo mdéfendre, bari ngo ndo ye uparali zwizili. Ba ngamuamini ukana yo tsi ushababi, hauka pvanu rizaya ngarizayao. Kwezi mashababi narike radhi. Pvanu ngapvo mbapvi hanu ridjo djo urema. Sha suala hama nde la djana, lila tsi suala la ukana rihe ani, pvake raiya, yahe pvanu, yakirikite, yawonese ukana lila batani, lila, non, non, ala kulli hali tsi haki. Wala tsi djao. Hao pvanu nakandza nimwaswilisheni djana, la tsi mandamano. Hauka waritsaha, rifanye marche pacifique. Rangu pvo Place Indépendance hata riwaswili ho rakandza ripvehe barua, sha rizilwa. Rizilwa, apvo djana kapvadjaka mandamano, pvake ndru shambwao monano. Pvake ndru shambwao monano bwa Komori. Wange narike radhi, mashababi, rielewe uka inde ntsi yahatru, ritsitsodja rifwariye harumwa wandru ikao, ngwaridhulumu harumwa entsi yahatru, ngwasidjiniyo entsi yahatru, rike radhi. Na humtsahani nyi ma opposition, hanyu nyontsi pia, rikubaliane ukana engele tengwe laho usiku wa djana, mkubali uka kweli yentsi ne mwanantsi ngukozo, ngamuamini ukana karidjadjo ka pvanu muda wa maha ritsodo amba ukana ngarikozao. Pvadjo ka pvaparihani hadalao, hauka ngariaminiyo ukana ze janibu za siasa, nano wazee wahatru wakana dhwamana djana. Idjazila, Enge mtsoka mripara pvala mpara ze parti zahanyu, mpara no wandru wahanyu. Udja mbapvi hanu Hamada pvala, ambe seye. Ndjodja mrambiye le dandzu ke mwana mkomori ngukozo za kweli, apvo ambe se pvadjo pariana dalao, pvo nge ngarimparaoni. Ngarimparaoni nyi ma opposition bo wakati kodja pvira. Na haina mndru ikao ngukozo ne système mbi ikao nde rendwa pvo mwana mkomori. Na ridjihundre rike pvadzima, rirentsi bangano na kufuru. Riamini ukana nde ntsi yahatru, ntsi yahatru ngekozao. E mwana ntsi ngukozo. Pvanu haina taabu zirihundrao, yanu maesha madziro. Hauka pvanu maesha madziro, i mwananya ukafiri. Pvo nge hei madhwamane, kamhozwa nasi watiti zilo pvanu, ba rikoza, ngarikozao. Ba rikoza, ngarikozao. Pvo nge, swandza nike mle, suka udja pvanu, ndjeni pviriliye mbapvi, harumwa suala hama nda linu, ya ukana, ndjeni woneso wanama, ya ukana Allah, Allah, shikira dhe mndru atsi do na embendru ya ukaza pvo hanywa dju, sha mndru yelewe ukana, eke mwananyaho hali, pvaho huli, apvo ndo pvaparihana ha faida, raha neka huli ye mwananyaho nge na ndzaya, ngufwa ndza. Pvo nge, ngamkazo pvanu, ba ngamina masuala ikao nandzo ndjeni yambe hosoni ho. Pvo nge ndo ukaza pvanu, nimbosheleni marahaba mendji. Wandru mwaka udunge mne pindi woyi. Niboshele neze site mbali na mbali ziko urenga ze live zahangu zitsambaza. Rangu Habari za Comores, Chaîne Libre de Comores, ASMC Mbeni, Comores Dunia News. Pvatsina udiwaza emaraiya wako urenga ze elema zangu watsambaza. Hata nda yapvo ngamumbosheleni marahaba mendji. Na mlahani ha masihu mema, ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, ika halakal mauti yarihiza ze djamaa pia salam. Ahsantu, marahaba mendji.